Pra cholai dibi koi kena khara kuribole di ase. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Prabhu Jisu, etia ami homoi khata ase hoile bi apni nimite khara kuribo. Pabitra Atma ahi kena ami ke cholabi de, Prabhu Jisu, hallelujah. Kuntu kotha moi laga mukh pra ulabole ase, etu apni la icha hobo dibi de. Huna manu bi apni asis dibi de, koi kena Jisu laga hath te rakhi kena prarthana mangi ase. Amen. Amen. Praise the Lord. Manu tu bishi jon tu nai, hoile bi first wala part tu ami khan last time te ami khan fasting bohi loise, etu pra etia tu ami khan khali counselor khan enia koi kena thaka tu kiman jon ahibole parise, etu khan logote bi aro bahar pra ahi thaka manu logote bi ekdom khushi janai ase. Yate Colossians chapter 3, verse 13, 14 te enika pabo de. Colossians chapter 3, verse 13, 14 te enika pabo. Ekjon dusra jon logot bhal pura kotha milai kena thakibi. Aro kunba kiba galti kuri se koile maaf kuri dibi. Verse 14. Aro sob kam khan te morom rakhibi, etu thakile apni khan hodai mili kena thakibole paribo. Dusra jon logote bhal pura kotha milai kena thakibi. Aro kunba kiba galti kurise koile maaf kuri dibi. Praise the Lord. Ami khan ki logote Isor laga kam kuribole nimite number one to maaf kuri dia baji kurai number one ase de. Ami khan manu tu perfect nohoi, manu tu kun bi pura puri ami tu pari ase, ami tu Isor nishina sapha hoise, enia koa manu tu nai de. Kiba ekta te tu komjori thakibo, hoile bi etu komjori te ami pastor ase koi kena hodai etu komjori loi kena ami hokhen logote gali di thakile tai tu naha hoi jabo. Tai laga galti loi kena ami ghor ghor te misa misi kotha loi kena tai laga galti loi kena biraise koile tu ana bodle tu ami khetai dia lagai hobo. Jama kura nohoi kena ami manu ke pakai dia hobo to. Hoile bi number one tu spirit atma ekta ami khan rakhibo lage. Isor pra kinika ami khan galti kura te ami khan ke maaf kuri dishe. Etu nishina ami khan bi dusra sathi bhai boini khan pra galti kura time te Amen. maaf kuri dibo lage. Tate ami khan mili kena thakibole pare. Tate ekjon, duijon, tinjon, charjon, pasjon enika jabo. Hoile bi 10 jon jama kura jaga te ami ahi kena manu ke maaf kuri dibo para laga spirit nathakile ekta hi hoi jabo. Etu ase. Etu karne ekjon ekjon logote bhal pra bhabna kuri sai kena, jodi enika apni laga age piche ki logote bira manu majote kiba ekta galti bi thakibo, hoile bi apni hi maaf kuri dia laga. Maaf kuri dia laga matlab tu ami khan etu laga kotha tu next person logote nokobo. Kile mane ami tai ke maaf kuri dise. Hokhen laga tu ami Rinu logote log kura time te, tai logote prarthana kuribole ja time te ketia bi nokobo. Already moi galti tai dekhise, hoile bi Isor pra tai ke maaf kuri dise, aru ami bi tai ke maaf kuri dise to. Amen. Etu pra second person logote nokobo. Hoile bi apni pra etu galti tu second person, third person logote jai kena koi ase, apni tai ke maaf kuri dia nai de. Ulta apni paap kuri ase. Very true. Etu karne ami khan aji mili kena jabole nimite tu number one tu ami khan ekjon ekjon ke maaf dia baji kura laga atma loi kena kam kuribo lage. Etu kobole mon ase. Aro sob kam te morom rakhibi. Etu thakile apni khan hodai mili kena thakibole paribo. Isor laga kotha tu ase to. Nagamese prai koi ase, sob manu bi bujise tu na. Sabi. Bishi kam kuribo. Isor laga ghor ekta te khali yate style kurina jama kurina khara kurina bon kuribole nohoi to. Ketiaba to pani bi uthabole ahibo. Ketiaba to bhat sat banai kene bi manu ke khilabole ahibo ami khan pra. Ketiaba to tinta jaga te 100 jon to jama kuri kena ami khan pra jharu mari kena borton maji kena alag alag kam kuri kena kuribole ulabo to. khali ahi kene khara kurina polaise etu nohoi to. Everyday life te ami khan bishi kam kuribole ulai. Tate apni morom rakhibole najanile, ekta te bi apni mili kena kam kuri kena jabole napare. Etu hodai dimag te rakhibi de. Number one, maaf kuri dibo laga, maaf dia laga atma bukhibo lage. Second tu, mili kena kam kura te morom kuri kena sa baje kura laga ekta atma rakhibo lage. Jhagara bi na tate. Amen. Eku misunderstanding nohobo. Kile mane ami manu ke morom kuribole janile, ekbar apni aram kuri thakibi, ami kuri dibo. Ena kuribo pare to. Ekbar apni para rest kuri thakibi, ami apni laga bodoli to ami koi dibo de, ami gai dibo de, ami jharu mari dibo de, ami modot kuri dibo de, enika morom ase etu para, etu laga spirit para ami khan manu ke modot dibole pare to. Hoile bi etu nathakile ami khan manu logote ekdam se milibole naparibo. Ki jaga te hoile bi yate bi milibo para nai. Etiya John group te jaisile milibo para nai. Peter jaga te jaise tate bi milibo para nai. Etiya to Jesus Christ laga na ministry te jaise aru etu te biya Jesus Christ ministry te hi. Etu ase to. Etu my dear brother and sister. Ami khan etu Bethesda prayer home khola tu manu ke dikhabole nimite kura nohoi. Amen. Inam pabole nimite kura nohoi. Inam manu para paise koile tu hobo. Sorgo para paile hoise de na. Dunia manu para chapas tali bajai kena apni ke ami ke nidile bi eku nohoi. Sorgo para Isor para chapas bajai ase koile etu ase to. Amen. Etu para board bi eku nai iman sal te. Advertise kura nai. Naam bi likhi kena rakhi dia nai. Amen, amen. Apni laga kam tu hosa kuri ase de nai ho? Moi yate ahi ja pra jama kuri thaka jaga te manu ke khetai dia ase na? Na jama kuribole pari ase? Nijor think kuribi, ekta bhabna kuri sabi de. Isor manu ke bakai dia ase koile, Isor manu ke hunai nidi kene ulta takhan ke backslide kuribole dia ase koile, etu khang tu moi bukhibo, apni bukhibo de leadership de.